Mayap a bengi pu karing sabla. Atyu tana pu keng mumunang dake ning kapagmasusyan ning pamaglami. Ing pamamendisyun king api at pamagsadya king kandila ning Paskua. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ampong kapayapan ning Dios Ibpa tamu, at ning Ginu tamung Jesucristo, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, king anti kaniting banal a kabengian, ing Ginu tamung Jesucristo sinubli yang mebie. Ing banal a kapulungan, agkatan na la ring anak na king mabilug a yatu, pasitipun king pamaglame ampon panalangin. Iti ya ing Paskua ning Ginu. Nung ngeni, parangalan tamu ing kapigaganakan king kamatayan ampon pangasubli nang mebie, king kapamilatan ning pamakiramdam karing amanu na, at ning pamagmasusi karing banal a misteryo, itamu uli na niyan, malyari tamung ayasahan ing pangarakayanan tamu king tagumpe na babo ning kamatayan, at ing mie tamung alang kapupusan kambe na ning Dios. O Dios a Ibpa mi, mirarakayanan kami king sala ning ligaya mu king kapamilatan ning Anak mu, ing sala ning yatu. Pabanalan mu iting bayung api. Palablaban mu kami king bayung kapanayan. Pasalan mu la ring kaisipan mi kaniting kapagmasusyan king kaligtasan. Layun mu kaming idala misan a aldo king kapagmasusyan king alang angga mung sala. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kristo, napun ampon king kasalukuyan. Ing kamumulan ampon kawakasan. Ing Alpha at ing Omega. Kaya ngan ing sablang panaun, at ing alang angga. Kaya ibie ing ligaya ampong upaya. At king balang panaun, at manggaman king alang angga. Amen. King kapamilatan ning daring banal. Ampo ning maligaya nang sugat. Ing Ginu tamung Jesucristo. Panlualu na katamu. Ampon ingatan. Amen. Amen. Ing sala nang Kristo, maligaya ampon sinubling mebie, ipawi na sana ing dalumdum karing kaisipan at pusu tamu. I Kristo ing sulu ning yatu. I Kristo ing sulu ning yatu. Ikong upaya ning banua, pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisa kong mipnung tula, ikong sablang lelangan, makapadurut king trono ning Dios. Atyu panye ing trumpeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisa kung mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabusa sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti. Kalugkug ning masikan nang dalit ning mabilug a bale ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, ing kambe ning mabilug tamung pusu ampon kaisipan, at king sablang sikanan ning siwala tamu, purian ya ing Dios a e mayayakit, a Ibpa tamung lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung i Jesucristong Ginu tamu. Ampat i Cristo, king alang angga tamung Ibpa, inatbus na katamu king mal nang daya, at para kekatamu pigdusan na ing pepasari na ning kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta na ning kekatamung Paskua. Inyang i Cristo a tune Kordero pete re, at ing keyang daya mipabanalan la ding pibale-bale ra ding sablang sasalpantaya. Iti ya ing kabengian, inyang kekayang sekipan ing bale ning Israel king keyang pangalipan. Tinaid at delakit me king dayat malat, e man me basa bitis. Iti ya ing kabengian, a nung kapilan iligtas mu la ding sablang taung sasalpantaya kang Cristo. King karalumduman ning kasalanan at king yatung makasalanan, babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengian, inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mipnung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami, talapanatbus, asakdal de ku lan. Ing upaya na niting kabengyan, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, ngening yayagum ne ing banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengyan, tanggapan me ngening bengi ing daruan ming sakripisyu ning kapurian. Tanggapan me masusi nang daun ning kekang iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua. Parati na sang itabi ing dalumdum na niting kabengyan. Ing tala ning munag a e lalbug bitasa, dasnan ne sang milalablab iting kandila. I Kristong tala ning munag a mibalik karing mete, at peparas king meto ketawan, king aslag nang babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mibibie at magari angga king alang angga. Munta tana pu king kaduang dake ning kapagmasusyan, ing liturhiya ning amanu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pigmulan ta ne ing masusing pamaglame. Makiramdam tamu kambe ring tahimik a pusu king amanu ning Dios. Pigunaman tamu nung makananu reng linigtas king kayang kapulungan, king kekaban ning bie a delanan, nung makananu neng tinubud ing kayang sariling anak, ban maging talapanatbus tamu. Manalangin tamu king kapamilatan na sana niting kapagmasusyan ning Paskung pamanyubling mebie, ipagkalam na ning Ginung Dios ing pangaganap na ning makakabus nang obrang pigmulan na kekatamu. Lukluk tamu pu. Ding pamamasa ibat king Banal a Kasulatan para king bihilya ning Paskua ning pangasubling mebie, paganakan na kekatamu ing mangabus ampon matagumpe nang dapat ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kanitang kamumulan, lelangan ne ning Dios ing banua at ing labuad. Ngeni ing labuad ala yang anyu at basyu ya. King babo ning kalalaman ating karalumduman, at ing Espiritu ning Dios, gala-gala ya babo ning danuman. At ing Dios sinabi na, "Mikayat ing sala," at linto ing sala. Ikit ning Dios ing sala mayap, at ing Dios kewani na ing sala king dalumdum. Ing Dios inaus nang aldo ing sala, at ing dalumdum inaus nang bengi. Makanyan linto ing bengi, at linto ing abak, ing mumunang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mikayat ing suklub king libutad ning danuman, ban gawan nang aduang dake ing danuman, at ita pin ing mepalyari." Ing Dios gewa ne ing suklub, at iti pikawani na ing danuman babo ning suklub, at ing danuman lalam ning suklub. Ing Dios inaus neng banua ing suklub. Dinatang ing bengi, at selisyan ing abak, ing kaduang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mipamisan king metung a lugal ing danuman lalam ning banua, ban lunto ing gabun a malangi, at ita pin ing mepalyari." Ing Dios inaus nang labuad ing gabun a malangi, at ing danuman a mipamisan inaus nang dayat malat, at ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios sinabi na kanita, "Sibut la king labuad ding tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabunga makibini king kilub, at ita pin ing mepalyari." Ing labuad misibutan nang tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini kilub. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi, at selisyan ing abak, ing katlung aldo. At sinabi na ning Dios, "Mika atin dakal a sulu king suklub ning banua, ban mikawani ing aldo king bengi, at maging tanda la para karing panapanaun a kapagmasusyan, karing aldo at karing pabanua. Maging sulu la king sukluban ning banua, ban munye lang sala king labuad, at ita pin ing mepalyari." Ing Dios gewa na la ring aduang mangangaragul a sulu. Ing sulung mas maragul panibala na ing aldo, at ing malati kareti panibala na ing bengi, at gewa na la ring batuin. Ing Dios binili na la king suklub ning banua, balang munye sala king labuad, barang panibalan ing aldo at ing bengi, at barang ikawani ing sala king dalumdum. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi, at selisyan ing abak, ing kapat a aldo. At sinabi na ning Dios, "Mikatmuan ya karing mangabie lelangan ing danuman, at king babo ning labuad, mika ayup a susulapo king lalam ning suklub ning banua, at ita pin ing mepalyari." Ing Dios lelangan na la ring mikakaragul a lasip king dayat malat, at ding sablang uri da ring mabie lelangan a kakawe king danuman, at ding sablang uri da ring lelangan a makipakpak. At ing Dios ikit na iti mayap. Ing Dios pepanuanan na la at ngana, pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, at katmuan yu ing danum king dayat malat, at magparakal la ring ayup babo ning labuad. Dinatang ing bengi, at selis ya ning abak, ing kalimang aldo. At sinabi na ning Dios, palto na la ring labuad king sablang uri da ding lelangan a mabie, ding animal a matunud, ding lelangan a gagapang, at ding animal a mangalyap. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios gewa na la ring sablang uri da ring lasip, ding sablang uri da ring animal a matunud, at ding sablang uri da ring lelangan a gagapang babo ning labuad. Ing Dios ikit na king iti ngan mayap. Sinabi na ning Dios, gawan taya ing tau kalarawan tamu, agpang king wangis tamu, at pabustan lang sumakup karing asan king kadayat malatan, karing ayup king banua, at karing animal, at karing sablang lasip, at karing sablang lelangan a gagapang king babo ning labuad. Ing Dios lelangan ne ing taung kalarawan na. King wangis ning Dios lelangan ne, lalaki at babai lelangan na la. Ing Dios pepanuanan na la at ngana karela, pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, katmuan ye ing labuad a kekayu yang supilan. Sakupan yu la ring asan king kadayat malatan, ding ayup king banua, at ding sablang animal a mabibie babo ning labuad. Sinabi na naman ning Dios, lawan yu, babie ku la kekayu ring sablang tanaman a mikakabini, a atyu babo ning kabilugan a labuad. Ding sablang dutung a mikakabungang makibini king kilub, ban baging pamangan yu. Karing sablang animal a malyap king labuad, karing sablang mabie lelangan a gagapang babo ning labuad, babie ku la ring sabla maging tanaman bilang peka pamangan da. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios ikit na ing sablang gewa na, at tune pin iti binang mayap. Dinatang ing bengi, at selis ya ning abak ing kanam a aldo. Makanyan lang meyari ing banua at ing labuad, at ing egana-ganang palamuti ra. King kapitung aldo, ing Dios inari na ing obra nang kayang depatan. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang obrang kayang depatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, king grasya ning Ginu mitmu ya ing yatu, idalit taya pu. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at ing sablang dapat na sukat pagtiwalan. Kaluguran na ing ustisya at katuliran, at king lugud na ing labuad keya yang kakapnuan. King amanu na ning Ginu melalang ya ing banua, at ding sablang batuin king kayang pangisnawa. Titipunan na ing danum ning dayat malat, anti na mo waring lululan karing balat, at ing mangalalam a danuman, anti na mo lang titinggal. Nuan ya ing bansa, ing Dios nya pin ing Ginu. Nuan la ring taung pipilinan nang maging sarili nang balen. Ing Ginu makalawe ya ibat banua. Ding sablang anak ding tau akakit na la. Ing kaladua mi manaya ya king Ginu, ya ing talapaglualu ampong kalasag mi. O Ginu, ing ganaka mu kekami sana mandatila, anti na ning pamanalig mi, bibili mi ngan keka. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O alang anggang Dios a lubus mayupaya, makapagmulala ka king pamaglalang mu, king kaayusan ampon sentingan ning sabla. Ing mikabus mung balayan aintindian ne sana ing sakripisyu nang Kristong Paskua mi. King katataulian ning panaun lalu yang makapagmulala king pangalalang ning yatu kesa king umpisa ning panaun. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu para king kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana kang Moises, "Bakit kaklis kayung makanyan kaku? Pasulungan mu na la king lakad da ring Israelita. At ika naman, itas me ing tukud mu, at yatyat me ing gamat mu king babo ning dayat malat, at sagsagan na ban ding Israelita midala la king gabun a malangi king libutad ning dayat malat. Aku naman, lalu ku lang pasyasan a pusu ring tau Ehipto, balang tagal karela. King anti kanyan, akua ku mipaligayan king kapamilatan ning Faraon, ampo ding kabilugan nang ehersito ding karo nang panggera, at ding sundalus na a pakasake kareti. At potang ikua ku neng adaig ing sikanan ning Faraon, ampon ding karo nang panggera, at sundalus a pakasake kareti, ding tau Ehipto akilala ra king aku pin ing Ginu." Kaybat ing anghel ning Ginu a makauna karing kawal ning Israel, minalis ya lugal at minta ya king kagulutan da. Ing balamu asias a biga a makauna karela, minalis yang lugal. Minta ya king kagulutan da, at karin ya migdatun. Migpalibutad ya, pilatan ding kawal ning Ehipto at ding kawal ning Israel. Dapot meralumdum ya ngeni ing biga, at ing bengi, ikua nang milabas, e ra ikuang mikanlapitan ding aduang ehersito kabukas. I Moises, inatyat ne kanita ing gamat na babo ning dayat malat. Ing Ginu sepulan ne ing dayat malat king kapamilatan ning masikan a angin ibat king aslagan kabukas, at ing dayat malat malyari yang gabun a malangi, inyang misagsag makanyan ing danum. Ding Israelita, midalan la babo ning gabun a malangi, libutad ning dayat malat. Kabang ing danum antimo waring pader, king banda rang wanan at king banda rang kaili. Ding tau Ehipto, tinagal la king kagulutan da ring Israelita, ding sablang kabayu ning Paraon, ding karu nang panggera, at ding sundalus na a pakasake kareti. Tinultul la karela libutad ning dayat malat. Inyang munag sumala, ing Ginu, mityawa ne ibat balamu asias a api at biga ing ehersito ra ding tau Ehipto, at linigalig na la king lawe na. Mikabit-kabit lang parulang ding karung panggera, at halus e la misulung. Inya sinabi ra kanita ring tau Ehipto, "Tara, matras tana karing Israelita. Uling ing Ginu ing makipamuk para karela laban karing tau Ehipto." "Yatyat me ing gamat mu babo ning dayat malat," ngana ning Ginu kang Moises. Ban ing danum magsakubli karing tau Ehipto at karing karu nang panggera, ampo karing sundalus dang pakasake kareti. I Moises, inatyat ne ing gamat na babo ning dayat malat, at kabang saslag ya ing aldo, ing dayat malat migbalik la king sadyang lelaman na. Ding tau Ehipto kasalukuyan dang tatakas libutad ning dayat malat. Inyang ing Ginu, bilusuk na la libutad na niti, king pamagsakubli ning danum. Limbug la ring karung panggera, at ding sundalus nang pakasake karu ning kabilugan nang ehersito ning Paraon, at tinutul karing Israelita libutad ning dayat malat. Metung man karela alang mitagan. Dapot ding Israelita, ikua ra nang mekadalakit king dayat malat, babo ning gabun a malangi. Kabang ing danum antimo waring pader, king banda rang wanan at king banda rang kaili. King aldong a ita ing Ginu, linigtas ne karing tau Ehipto ing Israel, at ing Israel, ikit na la ring bangke ra ding tau Ehipto, pakapase la king pasigan ning dayat malat. Siksian ning Israel ing maragul a upayang pepatangal ning Ginu laban karing tau Ehipto, at ing balen, miyatdanan yang takut king Ginu. Binili ra king Ginu at kang Moises a talasuyu na ing kapaniwalan da. Kanita re ginale di Moises at ding Israelita iting dalit bilang parangal king Ginu. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mipnung kaligayan. Ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayat-malatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat Dalitanan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitanan ke ing Ginu, uli migtagumpe yang mipnung kaligayan. Ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayat malatan. Ing Ginu, ya ing sikanan ku at dalit ku. Ya ing meging kaligtasan ku. Ya ing kanakung Dios, pupurian kami. Ya ing Dios nang ibpa ku. Ing Ginu metung yang matapang a gerero. Ginu ing kayang lagyu. Ding karung panggera at ehersito ning Paraon, king kadayat malatan inugse na la. Ding pili karing opisyal da ring sundalus na mengalumud la king dayat malat da ring timbu. Mitakpan la king pamagsakubli ning danum. Limbug la antimong batu angga king lalam. Ing gamat mung wanan, O Ginu, mayupaya ya at makamal. Ing gamat mung wanan, O Ginu, sinintang na la ring kasalang. At dela meng linub at tenam ing balen mu king bunduk a bandi mu, at gewa meng pagkarinan ing santuario. O Ginu, telakad mu karing sarili mung gamat. Ing Ginu ya ing magari, manggaman king alang angga. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, anggaman king aldo atatangalan mi la ring makapagmulala mung mala, a depatan mu kanita pang minunang panaun. Kanitang misan linigtas me ing metung a bansa king pangayalipan, at ngeni yayampang mu ing kaligtasan a ita karing sablang tau king kapamilatan ning binyag. Mananu na sanang ding sablang tau keti king yatu kamtan da la naman ring makapasubaling kalam a pengaku mu karing palipi nang Abraham, a banal a kapulungan ning Dios. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu para king katlung pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing amanu ning Ginu miras kanaku antimo ing makatuki. Anak ning tau, ding galame ning bale nang Israel, sadya lang manuknangan king sarili rang labuad. Dapot dingisan de iti king karelang pamibiebie at king karelang dapat. Inya pin bignus ku karela ing mua ku. Pauli ning dayang silwak da king karelang labuad, at pauli ning dingisan de karing karelang makapandiring idolo. Kinalat ku la karing bansa at simbulat ku la karing balen a mangarayu. Inatulan ku la agpang king pangaintuliran ning karelang inasal at ning karelang dapat. At ngeni, lepastanganan de ing kanakung banal a lagyu karing bansang karelang disan, inya sat ding tau ngarang sasabi tungkul karela. Deti ila pin ding memalen ning Ginu, mengatabi la king keyang labuad, miyugse la karing aliwang bansa. Dapot pigmasakit ke ing banal kung lagyu, a lepastanganan na ning bale nang Israel, karing bansang karelang disan. Inya pin, sabian mu king meto bale nang Israel, ing Ginung Dios sasabian na ini: Daraptan ku ini e alang-alang kekayu, nune alang-alang king banal kung lagyu. Ale ko yu dangal, busal da ring bansang keyugsianan yu. Ipakilala ku ing kabanalan ning lagyu kung maula, a mila ko dangal, busal da ring bansa, a kekayung lepastanganan, busal da. At ding bansa, akua rang akilala king aku ing Ginu, ing Ginung Dios, ya ing magsalita. Potang ihayag ku ing kabanalan ku king mismung akakit da king kapamilatan yu. Kanita ra kayu anguan karing bansa at tipunan da kayu ngan ibat karing sablang balen da ring dayuan, at iyuli ra kayu king sarili yung labuad. Itugtug ku kekayu ing danum a malinis, at ikayu ngan, luminis kayu. Linisan da kayu king sablang dungis yu, at karing sablang makapandiring idolo yu. Dinan da kayung bayung pusu, at ibili ke kekayu ing bayung espiritu. Ilako ke ing pusung batu karing katawan yu, at dinan da kayung metung a pusung malambut. Itugtug ke kekayu ing espiritu ku, at gawan da kayung mapamintu karing kautusan ku, at mabiasang tupad mitmung katapatan karing tuntunan ku. Manuknangan kayu king labuad a binye ku karing pipumpunan yu. Maging balen da kayu, at aku maging Dios yu na ku man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kalupa ning usang manintun king mabie danum, makanyan da kang pagdulapan, O Ginung Dios ning kaladua ku. Idalit taya pu. Kalupa ning usang manintun king mabie danum, makanyan da ka pagdulapan, Mau ya king Dios ing kaladua ku, king Dios na ning bie ku. Kapilan ku kaya akwang milub king templo, ban sumawang minum king arapan ning Dios? Masaspak ya ing salu ku, neng agaganaka ku ing milabas a aldo. Nung makananu kung papunta king makapagmulalang tabernakulo. King bale ning Dios karin ku painturu, busal ning kulyo at kapasalamatan ning masayang kekaldan. Ipabal mu ing sala mu ampon ing katutuan mu, ban ila ring mantabe kanaku, at tayran da ku king banal a bunduk mu, king lugal a pakasautan mu. Kanita manik ku king altar ning Dios, ning Dios a babie tula king kayanakan ku. Pasalamatan da ka, O Dios a kakung Dios. Purian da ka kambe ning lira. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, e ku kupas a upaya ampon sala, lawan meng mitmung lugud ing mabilug mung banal a kapulungan. Pagkalaman meng manatiling kaligtasan ing meto ketawan, ban nang tangalan ning yatu ing pangabangun da ring miragsa, ing pamibayu ring sabla, ing pangarinan nang kaganapan ning sablang bage, king kapamilatan ning panibatan da, i Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampo magari kambe mu, mangga man king alang angga. Gloria in excelsis Deo. Palakpakan taya ing kekatang sinubling mebie Ginu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pepasalan me iting kabengian king linang nang Kristong sinubling mebie, papanatilian mu ing espiritu ning pangapenganak karing bayung galame ning pamilya mu. Gawan mu lang tapat mung talasuyu, lubus mibayu kaladua ampon katawan. Iti aduan mi, O Dios, king kapamilatan nang Kristong Anak mu, a mabibie ampo magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Lukluk tamu pu para king pamamasa king epistola. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Magkagalang akalingwan yu na king kanitang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus, mengabinyag tamu at miyagum king keyang kamatayan. King aliwang pangasabi, kanitang mengabinyag tamu, miyagum tamu king kayang kamatayan, at mikutkut kambe na. Ban kanita, nung makananu yang mipasubling mebie i Kristo, king kapamilatan ning maulang upaya ning Ibpa, makanyan tamu naman mie king metung a bayung bie. Nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning kaya, pihu tamu namang miyagum kaya king kayang pangasubling mebie. Balu tamung masala king ing sadya tamung pangatau, mipaku na king krus kambe na. Ban siran ya iting katawan a makasalanan, at ba tamung mayangu king pangayalipan king kasalanan. Uling ing taung mete na, mikalabyus ne king upaya ning kasalanan. Dapot, paniwalan tamu king nung mete tamu kambe nang Kristo, subli tamu naman mie kambe na. Balu tamu king i Kristo, king kayang pangasubling mebie, e ne mate pasibayu kapilan man. Ala neng upaya kaya ing kamatayan. Kanitang mete ya, mete ya king kasalanan, misan mu at para karing sabla. Inya ing bie a kayang ikakabie ngeni, pamibie-bie ya kambe ning Dios. Inya, ikayu man, ibilang yu nang mete na king kasalanan ing kekayung sarili. Dapot, mabibie kambe ning Dios, kagum nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Aleluya, aleluya, aleluya. Idalit taya pu. Aleluya, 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 aleluya. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, alang angga ing kayang pakalulu. Bustan yung sabian da ring palipi nang Israel, alang angga ing kayang pakalulu. Aleluya. Ing gamat nang wanan ning Ginu mipaligayan ya. Ing gamat nang wanan ning Ginu kimtan na ing tagumpe. Ali, e ku mate, nune mie ku, ba ku lang apasyag ding dapat ning Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Ing batung sikwil da ding manalakad bale, ya ing meging batung pamuntuk. Iti dapat ning Ginu at binang makapagmulalang tangalan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Kalabas ning Sabat inyang bandang ganing aldo, ning mumuna nang aldo ning paruminggu, i Mariang tau Magdala, ampon itang metung pang Maria, minta lang dinalo king kutkutan nang Jesus. Kabud-abud mikamasikan a ayun, ampat ing anghel ning Ginu tinipa ya ibat banua, at peparagus neng leko ing takap ning kutkutan, saka ne liklukan iti. Ing lupa na maslag yang antimong kildap, at ing barung makaba a susulud na maputi yang anti ing niebe. Ding guardia menigalgal la king takut, king pangatakutan dang e mu nanu inyang ikit de. Mengabulagta la, balamu wari mistula lang bangke. Dapot ing anghel migsalita ya, ngana karing babai, E kayu sukat mitatakutan. Balu ku ing panintunan ye i Jesus a pinaku ra king krus. Ala na yu keti, uling sinubli neng mebie, antimo ing sinabi na kanita pa. Meko keni, lawan ye ing pibibilyanan da kaya. Kaybat, marapal yu lang puntalan ding kayang alagad at ibalita yu karela, sinubli neng mebie at ngeni muna ne kekayu, dasnan yu ne karin Galilea, karin ye pakikitan. E yu kakalingwan ing sinabi kung iti. Miyayo ing takut da at maragul a tula ring babai. Agad-agad lang meko king kutkutan at milayi la ban pamalitanan da la ring alagad. Kabud-abud, atyu sasalubung karela i Jesus at ngana karela, Kapayapan. Ding babai linapit la kaya, at siniklod la at simban de at pengaul de bitis. Sinabi nang Jesus kanita karela, E kayu tatakut. Sulung, munta kayu karing kapatad ku, at sabian yu karela ing sukat lang munta Galilea. akit da ku karin. Ing mayap a balita ning Ginu. Happy Easter pu kekatamu ngan. Palakpakan taya ing kekatamung sinubling mebie Ginu. O, paki-greet tala pa pu reng siping tamu. Happy Easter. Happy Easter. Yan. Yan. O, yan ing lupa na ning Easter. E tamu dapat lupang Biyernes Santo, kaniting sinubli neng mebie ing Ginu. Mengari keng tuturu, atin lang ausan visual aids. Bang kanita, ing kekang pamanuru, mas masagling intindian. Ing kekatamung kapiestan ngeni, ing kapiestan da ring sablang kapiestan, atin ya namang babanggitan visual aids. Nanu la reni? Ing mumuna, siyempre, apansin yu pu nandin, bayu ko linub keni pisamban, masala ing bulan. Nung apansinan ye pu, masala ing bulan, Easter moon. Nanu ing koneksyon na ning Easter ampo ing bulan? E yu apansinan ing Easter, lipat-lipat ya date. E ne kalupa ning Pasku, nanu ya? December 25, All Saints Day, November 1. Fix la ring dates. Obat ing Easter, ing ausan tamung kapiestan da ring sablang piesta, o manaliwa ya date. Ala yang fix a date, kasi ing tutukyan na ning kapiesta ning Easter, ing ausan dang lunar calendar. Ya pin ing mumunang full moon king bulan na ning Marso o Abril, tang ausan dang vernal equinox. E wari pu, e ko makatandang Easter na e masala ing bulan. Nya potang lumual kayu, o retang atyu king kilwal, akit de ing bulan, masala ya. Sasabian da, reng kanung tau, potang masala ing bulan, nanung malilyari? Lulwal la pakpak. Mapipitna la tiyan. Ha? O, parte nya ita ning kuwentu. Pero sabian da, atin kanung koneksyon, pota kanung masala ing bulan, darakal la ring kakalabyus. Deng sosoning. Mamanik ing danum king buntuk. E wari pu, potang masala ing bulan, matas ing alun, uli mu kanu ing gravitational pull, nung nanu man, ning bulan king yatu. Nya potang darakal, potang sasala ing bulan, darakal la ring mawawala king sarili. Darakal la kanu ring maloloku. Nung atin lang ausan me-starstruck ka. Potang me-starstruck ka, nanung malyayari keka? Balamu milalako ka keng sarili mu, maibug kang mabunsul keng ikit me ing kekang idol. Atin mu naman kanung ma-moonstruck. Nanu la ring buri nang sabian nini? Balamu, mikaka-temporary insanity ka. O kaya naman, nung e man insanity kanu, potang akit me ing bulan, you are more vulnerable to feel love. Nya nung pansinan tamu, dakal kareng love songs mengagawa, atin lang bulan, there's moon king karelang lyrics. Kasi, anyone whose eyes are hit by the moon's bright light is made vulnerable to love, kana ning metung a talasulat. Nya pala, nanu na itang kanta nang Audrey Hepburn? Moon River, wider than a mile. O itang kanta nang Frank Sinatra, Fly me to the moon and let me play. Linto ko edad. O ini, mas anak-anak ini, kanta nang Paolo Santos. Does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? Ha? O itang kanang Glenn Frey. Ke man kilala ini, pero balu ke ing kanta. There's a lover's moon tonight. There's a lover's moon tonight. Kaya pin siguru, ating expression ngara, "I love you to the moon and back." I love you to the moon and back. Ni-research ke pa, nang buri nang sabian. Pota palang sinabi ne keka ning tau yang, "I love you to the moon and back." Asneng kadagul a lugud keka ing taung iti. As ing lawak, ing kaba na ning lugud na, magumpisa yatu angga bulan. Tutu mo kaya? Nya pin ngara, potang mengari kang, potang me-moonstruck ka, malsinta ka. The moon has been symbolic of a feeling of being madly and crazy in love. To the moon and back, madly in love, crazy in love. Nya o yan ing mumunang visual aid na ning Apung Ginu kekatamu. Kaniting bengi, ing banal a bengi, ing masalang bulan paganakan na kekatamu, that we have a God who is madly in love with us. E na gawan ning matinung tau ning saktu mung lulugud, ing mate ya para king kaluguran na. Only someone who is crazy enough to offer his life for the beloved, yang makagawa kanita. So tonight, God reminds us that we have a God who loves us to the moon and back. Sese, lanta na mu. E ka saya, atin kang makanyang Ginu. O ing kadua, kaduang visual aid, mebanggit keng ebanghelyu. Ala ya kanung laman ing kutkutan. At nanu ing sinabi ning anghel, ala ne keti, e yu ne panintunan king pantiun. Ating metung a teacher, ngana, "Class, next week, magbalik kayu, magdala kayung signs of life." Ing metung, the following week, magdala yang danum. Ngana, "Ma'am, o ini pu ing danum, sign of life. Nung nukarin atin danum, karin atin bie." Tutu naman. Nung nukarin atin danum, atin bie. Ing metung, megdala yang butul mangga, sisibut ne, tutubu ne. "Ma'am," ngane, "o ini pu ing butul mangga, sign of life. Mabie ya pu, kutkut mu ne king gabun, tumubu ne." Ing metung, migdala yang nanu ing shell, shell na ning ebun. Ala yang laman, eggshell. Ngana ning teacher, "Ba, o, makananu yang sign of life yan?" ngana. Ngana ning estudyante, "Ay, ma'am, panualan ku pu, itang dating atyu king kilub na ngeni, ning ebun a ini, sisi ne ngeni," ngana. "Makananu mu nga sisiguradung sisi ne ngeni?" ngana. "Ay, ma'am, panualan ku pu, sisi ne ngeni." "E, ute mu mu isipan, megin yang sunny side up," ngana. "Ali ya pu, ma'am," ngana, "sisi ne pu, nya pu ala ne kening kilub," ngana. Ing taung ating kasalpantayanan na ing kutkutan a alang laman is a sign of life, tau yang maniwala king pamanyubling mebie. Only through the eyes of faith that an empty tomb can be a symbol of Christ's resurrection. Seeing something more in the emptiness of that tomb. Kanya pin, "He's not here anymore. Ala ne keni, e yu ne panintunan," ngana. O ini siguru ing sikreto. Nung anggang ngeni lupa ka pang Biyernes Santo, ing paniwalan mu, meging yang sunny side up itang atyu king ebun. Pero nung matula ka, king ala neng laman ing kutkutan, buri nang sabian, mekalampas na ka ketang karanasan ning Biyernes Santo. Ali mu ne balik-balikan ing karanasang Biyernes Santo. Lakwan mu na king kutkutan ing kaplas, ing sakit lub, ing mua, ing tampu king milabas. Anggat makabara ing kekang karanasan king Biyernes Santo, e me akit ing sinubling mebie Ginu. In short, to see the joy of Easter, you really have to move on. Move on. And moving on doesn't mean forgetting. Ali, e ka mangalingwan. Moving on means allowing yourself to be free. Allowing yourself to be free of bitterness and grief. Palayain mo na ang sarili mo sa pagiging bitter. Tapos na ang Biyernes Santo. Ala ne keni, e yu ne panintunan king lugal da ring mete. Yan ang pangalawang paalala o ing paganaka na kekatamu ning alang laman a kutkutan. Tatauling diling visual aid, obat karakal a lugar, pinili ne ing Galilea, ban karino pakikitan ring kayang sinubling mebie Ginu. Obat pwede no man mikit pasibayu king Jerusalem, pwede no man king Bethlehem, pwede no man king Jordan River, obat Galilea. Nanu ing significance ning Galilea para karela, king Ginu at karing kayang disipulo? Ing Galilea, yapin ing nung nukarin megumpisa ing karelang pamikaluguran, nung nukarin no inaus, nung nukarin megumpisa ing karelang misyun. So Galilee is like reboot, restart, renew. Pigtaksilan yu ko, pilayan yu ko, pisali yu ko, kalingwan ku na ngan ta, magumpisa tang pasibayu. Tara, munta tamu Galilea, magumpisa tamung pasibayu. So Galilee is a fresh start. At potang ing tau agyu nang magumpisa, buri nang sabian, tau yang mabie pa pag-asa. E ka makapagumpisa nung ala na kang pag-asa king bie mu. Nung e ka mamag-asa na ing taung iti magbayu ya pa, e na ka makapagumpisang pasibayu kaya. At nung paniwalan mu ing taung ini e ne magbayu, e na ka mikasikanan mamatawad. Therefore, forgiveness is an act of hope. Potang patawaran me ing metung a tau, panwalan mu king pilubluban mu, atin ya pang pag-asang magbayu. Agyu na pang magumpisang pasibayu. Inya pung kumpisalang bayan, tabalu nung atatandanan yu pa ing sinabi na ning pari kekayu, o, mikasala ka, patawaran na ka ning Ginu. E, pagkapilitan mung e mu na ulitan, magumpisa kang pasibayu, uling kaluguran na ka ning Dios. To start anew is an act of love. To forgive is an act of hope. Nya pin Galilee, Galilea. King Galilea, magumpisa tang pasibayu. Nya nung ngeni, king puntu na ning bie mu, atyu ka pa king keyalan pag-asa, king mapait ka pa, e ka milalako pag-asa. Ing sinubling mebie Ginu, binayu ne ing pait ning Biyernes Santo, king tula ning Domingung Pamanyubling Mebie. Nya karing mengasira relasyun, munta ko Galilea. Magumpisa ko pasibayu. Kareng metabang a pamiyutus, munta ko Galilea. Magumpisa kong pasibayu. Keng mesirang tagimpan, munta ko Galilea, magumpisa ko pasibayu. Nya kaniting pamanyubling mebie ning Ginu, agkatan na katamu to celebrate love, to hope again, and to renew. Magumpisang pasibayu. Kekayu ngan pu, Happy Easter. Munta tana pu ngeni king katlu nang dake ning kapagmasusyan, ing liturhiya dikil king binyag. Ausan taya pu ngeni ing kapatad tamung makasadyang pabinyag, i Amberzet Sarmiento. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, kabang deting ining kapatad tamu lalapit ya king danum ning panibayung pangabait, saupan taya king panalangin tamu, at aduan tamu king Dios a Ibpa tamung lubus mayupaya, king antabayanan na la, antabayanan ne king pakalulu na at lugud. Talakad ta pu para king litanya. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Banal a Maria, Indu ning Dios. San Miguel. Banal anghel na ning Dios. San Juan ing talapaminyag. San Jose. San Pedro at San Pablo. San Juan. Santa Maria Magdalena. San Esteban. San Ignacio. Santa Perpetua at Felicidad. Santa Ines. San Gregorio Magno. San Agustin. San Atanasio. Benedicto. San Francisco at Santo Domingo. San Francisco Javier. San Juan Vianney. San Juan Avila. San Antonio de Padua. Santa Catalina ning Siena. Santa Teresa ning Niño Jesus. San Juan Pablo Kadua. San Pablo Kanam. San Fernando. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. Santa Madre Teresa ning Calcutta. Beato Pedro Zuniga. Ikayung sablang banal a lalaki at babai. Ginu, malunus ka. King sablang marok. King sablang kasalanan. King alang anggang kamatayan. Alang-alang king pamikatawad mung tau. Alang-alang king kamatayan mu at pamanalakad ibat karing mete. Alang-alang king kanam ning Banal a Espiritu. Malunus ka kekaming makasalanan. Kapamilatan ning grasya ning biniag, pagkalam mu ing bayung bie kareting mepili. Jesus, Anak ning Dios a mabie. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, pagkaluban mu kaming grasya king kapamilatan ding waga ring sakramento. pakilala kekami king makapagmulala mung upayang e ra akakit ding panimanman mi. King binyag, gagamitan ming danum a kalam mu, a gewa mung maulagang waga ning grasyang pagkalub mu kaniting sakramento. King kamumulan ning penandit ning pamaglalang mu, ing Espiritu mu pengisnawanan na ing danuman, at milyaring sibul nang panibatan ning sablang kabanalan. Ing danum nitang karagulan a yalbug, gewa mung larawan ning danum ning binyag, a babie kawakasan king kasalanan, at bayung pagmula ning kayapan. King danum ning dayat malat a malutu, tinaid me ing Israel ibat king pangayalipan, bayang maging larawan ning banal nang kapulungan ning Dios, a mitimawa king kasalanan kapamilatan ning binyag. King danum ning Jordan, ing anak mu bininyag neng Juan, at milanyan ya king Banal a Espiritu. Ing danum ampon daya, birya nang minagus king katalandikingan na, kanitang makabitin ya king krus. At inyang sinubli neng mebie, ngana karing alagad nang minutus, "Ume kayu at ituru yu la karing sablang tau, binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu." Ibpa, lingusan me ngeni king lugud mu ing banal a kapulungan mu, at ibuklat me kaya ing sibul ning binyag, king upaya ning Banal a Espiritu pagkalub mu king danum niting paminyagan king grasya ning Anak mu. Lelangan me ing tau agpang king wangis mu, wasan me king kasalanan, king panibayung pangabait king kalinisan, king kapamilatan ning danum ampon Banal a Espiritu. Ipanigapu mi keka, o Ibpa, king kapamilatan ning Anak mu, ing itubud me ing Banal a Espiritu king danum niting pipaminyagan. Mananasanang ding sablang mikutkut kambe nang Kristo king kamatayan, a pawaga ning binyag, mibangun la naman kambe ning pamanyubling mie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Sasakwil me i Satanas. Opu, sasakwil ke. Sasakwil mu ing sabla nang dapat. Opu, sasakwil ku. At ing sabla nang pamanamuyot. Opu, sasakwil ku. Sasalpantaya ka king Dios lubus, Ibpang mayupaya, miglalang king banua't yatu. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya ka king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu, mibait king Nuan a Birhen Maria, mipaku king krus, mete at mikutkut, at sinubling mebie, at ngeni makalukluk wanan ning Ibpa. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya ka king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Iti ya ing kekatang kasalpantayanan, iti ya ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan, matula tayang pasyag kang Kristo Jesus a Ginu tamu. Amber Seth, bibinyagan da ka king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Dios, Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, linigtas na ka king kasalanan at pigkaluban na kang bayung pangabait king danum at Banal a Espiritu. Lalanyan da ka kambe ning krisma ning pangakabus ban keta miyagum ka king banal nang kapulungan at magkamit alang anggang bie, antimong anib nang Kristo, a pari, propeta, ampon ari. Amber Seth, maging bayu kang lelangan at migani kang Kristo, iti sanang maputing imalan, maging tanda ne ning kekang dangalan antimong Kristiano, papanatilian meng alang dungis iting dangalan, angga king miras ka king bie alang angga. Amen. Amber Seth, tanggapan me iting sulu nang Kristo. Iting sulu, bibibie ya keka, ba meng ingatan, ban kanita parati yang mabibie, parati kang mabie antimong anak ning sala a yapin ni Kristo, manatili ka sanang tapat king kasalpantayanan, mayakit makasadyang salubung king Ginu kambe ning sablang banal ning banua, potang datang yang pasibayu. Pakamalan kung kapatad, king binyag ing Dios Ginu tamu, pigkalub na ing bayung pangabait king bie alang angga karing pinili nang anak. Manalangin tamu king Ibpa ban keta itugtug ne ing Banal a Espiritu at mipasiknangan ya anting anak na kaniting kalam at lanyanan ne ban lalu yang maging kawangis nang Kristong Anak ning Dios. O lubus mayupayang Dios, Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, king kapamilatan ning danum ampon Banal a Espiritu, kinabus mu la ring anak mu king kasalanan at pigkaluban mu lang bayung bie. Itubud me ing Banal a Espiritu mu kaniting kekang anak, ban maging talasaup ampon kayantabe na, ipagkalub me kaya ing espiritu ning kabiasnan ampon pamanalastas, ing espiritu ning ustung kayatulan ampon tetagan, ing espiritu ning beluan ampon kagalangan, katmuan me king espiritu ning kapagmulalan ampon magalang a takut arapan mu. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Tanggapan me ing Banal a Espiritu, ing kalam ning Ibpa. Ing Ginu manatili ya keka. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, itamu man, mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag, ban kambe na mibangun tamu king pamanyubling mie. Ngening miganap na ing kapagmasusyan ning Kuaresma, ibayu ta lang miyuman ding pangakung miyapse kanitang mengabinyag tamu, inyang sikwil ta ya i Satanas, at pengaku tamung sumuyung tapat kang Kristo king kayang banal a kapulungang Katolika. Uli nita, sasakwil yu ing kasalanan, ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios. Sasakwil yu ing manamuyut ning dewakan ampon paimburisan yu ing pamagari ning kasalanan. Opu, sasakwil ku at paimburisan. Sasakwil ye i Satanas a ibpa ning kasalanan ampon prinsipe ning karalumduman. Opu, sasakwil ke. Sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, a linalang king banua ampon king labuad. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristong Anak nang bugtung at Ginu tamu, a mibait kang Nuan a Birhen Maria, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie, at ngeni makalukluk king wanan ning Dios. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan ampon bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkalaman na katamung panibayung pangabait king danum ampon Banal a Espiritu, at pepatawaran ding sabla tamung kasalanan. Papanatilian na katamu naman sana king katapatan kang Jesucristong Ginu tamu, mangga man king alang angga. Amen. Paten ta no pu ring kekatang kandila. Kapatad, kambe ning tula king pangasubli nang mebie Kristo, king panalangin lumapit tamu king Dios a Ibpa tamu. Dimdam ampon pekibatan na ing panalangin ning Anak na, a binan nang pakamalan, manalig tamung pakiramdaman na la naman ding kekatang kayadwanan. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Bang ting pastul manimuna la king kasalpantayanan, at siwan deng mitmung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Bang ing mabilug a yatu magsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a bie nang mismung Kristo kekatamu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Bang mialilan tula ing lungkut ding magkasakit at masakit tamung kapatad, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Bang ing komunidad tamu mikasalpantayanan ya ampong sikanan yang munye patutu king pamanyubling mebie Kristo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Yabe tala pu king kekatamung kapasalamatan, kapasalamatan nang Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mr. and Mrs. Marcelo Villafuerte, Joseph and Mylene Pring, Mr. and Mrs. Fidel Goson, kambe da pu ring karelang pamilya. Anti mu rin pu ing kapasalamatan nang Julius and Alicia Carayon king karelang 29th wedding anniversary. Makapasubaling kayadwan nang Janine Maun, kambe da ring karelang pamilya. Ating kaladwa da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, death anniversary nang Bernardo Mamukud, Avelino Lungkad, Roberto Dayaw, Euterio Lopez, Angelina Alfonso, ating kaladwa da ri Felisa, Marvin, Gloria, Ramon Jr., Manuela, Roy, Remillons, Maria, Constantino Sr., Pancho, Rafaela, Pedro Sr., Merlenita, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Kambe da ring kekatang personal a panalangin, anyawaran tamu mu naman king Ginu ing kapayapan king mabilug a yatu, lalung-lalu na karing bansang magulu at mikigera. O Ibpa, balu mu la ring miyayaliwa nang pamangailangan ning banal a kapulungan mu king bie keti king yatu. Pakiramdaman ampong pakibatan mu la sana ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Atyu tana pu king kapat nang dake ning kekatang kapagmasusyan, ing liturhiya ning Eukaristia. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a maganakang Ibpa mi, tanggapan mu ing panalangin ning banal a kapulungan mu, kambe ring miyampang nang ain ning sakripisyu, kambe ning kasopan mu, iti sanang misteryo ning pangakabus mi, a inumpisan mi nang pagmasusyan king Eukaristia. Iyatad na kami king pamipakayap ning bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian da ka ampon pasalamatan, kapilan man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting kabengian, a i Kristong Paskua mi miyain ya. Ampat ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang aming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing meto, lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipagamu-amu mi, palukub ampon pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a darala mi ampon daraun keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mung Jesucristong Ginu mi, a minutus kekaming pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti, anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me pagamu-amu mi ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu at maging kaming metung mung katawan at Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, a kapilan man Birhen, Indu ning Dios. Kambe nang San Jose, ing esposo na, ring nuan a apostol, maligaya mung martir, ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu, i Leo, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispo mi, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung balayan. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la manga tipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ban marati tamung mipapasiknangan king lugud ning Dios kekatamu, mikakapanayan king kayang lunus, at mikasikanan magumpisang pasibayu king Galilea, anyawaran tamu iti king panalanging tiru ning Ginu tamung sinubling mebie kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. E ya meging kuriput ing Ginu king pamamie nang kalam at bie kekatamu. Nya ngening kapiestan da ring sablang kapiestan, kaniting banal a bengi, e tamu mu naman sa kuriput, potang idake taya ing kapayapan nang Kristo. Kabud ka duduku, kabud ka mu titiman, dinan meng dita katalan, dita kauma, dita kakaul. Ing kekatamung Ginu sinubli yang mebie, e ya menatili king kutkutan. Idake tamu ing kekatamung saya at kapayapan king balang metung. kareng kakung Nyo ing kekatang sinubling mebie Ginu, ing menagumpe king kamatayan at kasalanan. Mapalad tamu, itamung ausan tanggap king keyang katawan. Katawan nang dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, katmuan mu kami king Espiritu ning lugud mu, apagmasusyan mi na ing kaligtasan a misteryo ning kamatayan ampong pamanyubli nang mebie ning Anak mu. At mesese kami at mengabiayan karing sakramentu mu, pisanmetungan mu kami king kapayapan ampon lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kayari na pu ning misa, mikaditak tamu pung oras ban painawa at magsadya. Kaybat pu maganap ing salubung ding Ginung sinubling mebie at Birhen Alegria. Ing imahen ning Ginung sinubling mebie, keni yang arap ning pasbul mayor ning pisamban, kayabe ding lalaki. Ing naman pung imahen ning Birhen Alegria, kayantabe ding babai, mitipun la kilwal ning pisamban, lalam akasya. Bukas pu, Domingo, ding kekatamu pung misa, ila detang regular tamu pung schedule, alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, alas 4 ning gatpanapun, at ita pung 5:30 ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Bista man pu makaba na ing kekatang selebrasyun, lukluk ta pa pu. Paburen yu pung pasalamatan ku la mu pu reng anggang menigobra, ginusal, mepagal kening milabas a Holy Week angga na ngening Easter celebration. Den pung menimuna keng Stations of the Cross, den pung CPC at ding BPC. Ring karelang, ring pamilya, mitutukan pu kareng balang estasyun, at ding PYM, menimuna keng estasyun king banal a bunduk. Palakpakan ta la pu. Kareng pung sablang menatagan at ginusal king kekatamung pamparokyang pabasa. Palakpakan ta la pu. Inya pung Palm Sunday, pasalamatan taya naman pu ing administration ning Greyline Memorial Gardens king pamiparam da pu kekatamu ketang karelang lugar, antimurin detang mitutukan kareng pamilya, kareng kubul. Palakpakan ta la. Siyempre pu, deng ginanap a apostol kaniting banua, dakal a dakal a salamat, palakpakan ta la pu. Keng pung prosisyun karing kamarero ampong kamarera, ding sablang imahen a linwal karing meganap a prosisyun dikil king lasa at libing ning Ginu. Antimurin den pung angels karing anak, mangakyut, palakpakan ta la naman pu. Pota, akit ta la pa. King pung dakit kordero, ing menampun at menyese king kordero, ding pung pamilya David. Palakpakan ta la. Siyempre, ing Ministry on Liturgy, ring sablang organisasyun a ginusal ban maging makabaldugan la ring kekatamung selebrasyun, den pung MOAS, LCG, EMHC, ren pung greeters and collectors, ampo ing music ministry. Palakpakan ta la pu. Siyempre, ing pamag-cover king kekatamung, karing kekatamung celebrations ing media ministry, king pamanimuna nang Director Nigel Laksamana. Ing ginayak king pisamban, ren pung kekatamung Liturgical Environment Committee, pamanimuna nang Michael David. Siyempre, pasalamatan ta la ring kekatang seminarista, minantabe kekatamu, di Kian, Kion, ampong Uriel. Pangadi tala pu reni, ne pu. Sana pu asadsad de ing karelang pamag-aral. Siyempre, ing chair na ning kekatamung Ministry on Liturgy, i Brother Mervin. Palakpakan taya. Ing Ministry on Service, reng misadya kareng miyayaliwang mepagal king pamangan, pamagsadyang pamangan, aliwa pa, miyayaliwa pa pung aktibidad, i Sister Erlyn, ampo ring kayabe na, i Sister Lisa, reng CWL, ampong LOC. Siyempre, deng leaders tamu, reng kekatamung PPC at PFC, panimunan nang Brother Nato, ampong Sister Agnes. Dakal pung salamat. At kekayu ngan pu, mekisanmetung karing kekatamung selebrasyun, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. First time ku pung mag-celebrate Holy Week keng parokya. Kukunan da ku, "Kumusta ya, Among, ing kekang first time keting pamag-celebrate Holy Week?" "Mapagal," ngaku, "pero masaya." Sulit ing pagal, uli na ning saya ampong grasya. So, pasibayu kekayu ngan pu, dakal a salamat. Talakad tana pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iduku yu reng buntuk yu para king masusing bendisyun. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya kaniting solemneng pamagmasusi ning kaligtasan at malugud na kayung ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngening ya biryan na kayung sibli king pangaintuliran yung bie alang angga, king kapamilatan ning pamanyubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na naman sana kekayu ing ablas ning bie alang kapupusan. Amen. Ngening ikwa yu lang gimpanan ding aldo ning pamailasan ning Ginu at ngeni magmasusi kayung mitmung tula king piesta ning kaligtasan, pangaintuliran yu sana kambe na naman ning saup na ing miras kambe ding kaladwang mangapnung tula ketang kapagmasusyan king alang anggang ligaya. Amen. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayung mipnung tula, ing kekatamung Ginu sinubli yang mebie. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.